Hai rimchaksojok sakantikon ripengrang, da·alde an·ching minister sakgningko police arrest ka·aha. Mainanoba ia sakgning minister-ra Maldives-ni President Mohammad Muizzu-ko samchi kal·akengachimna, da·ode uni a·selo bisong sakgningko arrest ka·aha. Da·o na·songna anga article-koba mesokatna, iano na·song nikenga, Maldives arrest two serving ministers for performing alleged black magic on President Muizzu. Police-rang re·baenga, uni ja·mano ia sakgni ministers-rangko, iaba sitting minister-sa aro sitting minister ong·on na·song ma·siataibo ian Muizzu an·tangni cabinet minister-tangkon sakgnirangko police-na rim·china gita dake on·ataha. Da·o rim·anga ja·manba police-rangara maming report-ko on·jaengachim je maini a·selo arrest ka·enga, ukode agana nanga indiba on·jaengachim. Da·ode uko sing·sandina gita dake media-rangni ong·eming re·ange sing·on bang·a case-rangkon aganaha, indiba ignore ka·enga, ignore ka·enga. Uni ja·mano mai na·songara jekai skangoni da·alona kingkingba Maldives-ni ning·o black magic ba samrangchi kal·aka mande cha·a dakgiparangkode ma·siaba mo. Da·ode ua indake dakgipa case-ni a·selo ba ua indake dakgipa case-ni gimino na·song ia sakgni sitting minister-ko rim·ama ine police-o sing·on police-rangara jrip dongaihachim je unon ma·siaiaha chong·motin black magic case-ni a·selosa ia sakgni sitting ba serving minister-rangkora arrest ka·angachim ineming. Da·o angni Maldives-chide skangoni aro da·alonaba commonly cholibaenggipa ia black magic ine inon na·song saobarangde Maldives-chiba indake dakgiparang dongama ine inatnaba gnang chong·motin. Dongbebea Maldives-chi, da·o da·oni ong·ja, skang skangonin bisongchi samchi kal·aka, jadu tona, jadu montro daka inenggiparango bisongchi namen famous aro mingsinga namen. An·chingni India-ni ning·oba nibo bang·a area-rangon an·chingchibarade an·chingde sakantian ma·sia. Samchi kal·akana, skal cha·ana, skal minokana, samchi toana, jadu montro ka·ana dakgiparangko indiba ia indake dakgiparangko da·onaba a·gilsako bang·a country-rangan, bang·a manderangan bebe ra·gijagipaba donga. Indiba bebe ra·giparangba dongskaa ba bang·a. Aro indake black magic dakgiparangkode an·ching ramramariba sikna rim·na gita dake man·ja, basakoba majal gogripana, basakoba jal gogripana, uno sing·a, me·dikrangko rikkotana, da·ode uno mitingo ua sagipa je mandekon kal·akengachim ua jomgipa mandesa ja·manora amika mande angko kal·akenga ine biming agangenok, da·ode unonisa an·ching suspect ka·eming ba unonisa an·ching ua ia mandean ong·na nanga ineba rim·na gita dake a·bachenga. Indinaride eye witness-ode indake dakmanchenga inede an·ching basakoba rim·na man·ja ba rim·na man·giparangba dongenggen indiba most of the case, bang·bata case-on na·song indake dakanikosan niken. Da·o particularly Maldives-ni gimino niatna, da·o Maldives-chiko niata ong·ode da·ororoni ong·ja, skang skangonin indake jadu montro tona ka·giparang ba black magic ka·giparang namen bang·ana, saksa sakgipinko basakoba ka·nangjokode, saksa sakgipinko nina nidikjokode, indireken samrangchi ba indireke black magic ka·eming, jadu montro dakeming kal·akronganirang skang skangonin gnangna, famous-na. Report-o man·ani gitade ian bisongchisan report-o man·ani gitade ong·ja, an·chingni jolrangoba saoba jadu montro dakgiparangba namatna, namako ba nama ramaona jakkalgipaba gnang, aro namgijagipako ka·a nanga, ka·o nangao pangchakeming ka·a nangariri ua mandeko ajak sotna gita dake skigiparangba gnang. Indiba chong·motin da·o report-ko niata ong·ode ian Maldives-chi Pandita aro Sihuru minggipa black magic dongana. Ian Pandita minggipade ian nama kamko ka·giparangko ba saobarang an·tangni namgnina uchi re·anggnok, bi·chakatgnok ba jeba mo jadu montro dakata dakgnok, uni ja·manode nang·na patianirang ong·china dakgnok. Da·ode ua indake dakgipakode nama kam ka·gipakode ukode Pandita ineming mingana, indiba namgija ka·a nanggrikanio ba nidikanio ba maikoba an·tangna lapo jawako noksan ong·atna ineming jakkalgipa indireke jadu montro ka·gipakora Sihuru ineming mingskaana. Aro Maldives-chi ian first time black magic ka·giparangko sikenga rim·enga indireke ong·ja, skangoba 2018-osan ong·ja, indiba 2018-niko na·songna anga aganatna. Since re·anggipa bilsi 15-rangni ning·o bang·en indireke black magic ka·giparangko sika rim·a man·aha. 2018-oba sakbri manderangko black magic ka·engako rim·nangeming. Rim·nanga means-de ka·e dongakode rim·nangja, indiba bisongkora rim·aha aro bisongni nokrangoniko jekai black magic ka·anio, jadu montro dakanio, putula sutularangko man·engaba mo. Una agre nana rokom kni·na, maiba, ba·ra chola bichritna dakarangko man·engaba, da·ode ua andake dakarangkoba ua mande sakbrini nokrangonikoba man·achim. Una agreba Maldives-chi andake dakgipa case-rang namen bang·a. 2015-oba uno mitingode Maldives-ni president-ra Abdullah Yamin minggipachim, da·ode biaba andake black magic ka·giparangoni chel·na inen andake dakgipa saksa black magic ka·na man·gipa mandeko ba kobirajiko ba jadu tona ka·gipa mande manchakon an·tangna dingtangmancha ra·baeming tangka on·e doneming biara guide-rangko bini guides-ni gita dakesa choliachim aro bia bini compound-o presidency building sambao jegitaba bol pangrang dongachim, una agre area aro dingtang dingtang sorok road, traffic flows-rangkon ba rules-rang manchakon dingtangataniko dakatachim. Mainanoba bia je kobirajikon, je ojakon biara ra·baeming donengachim, da·ode ua ojara aganachim je na·a nang·ko saobarang toani chance gnang, nang·ko saobarang samchi jadu montrochi kal·akani chance gnang, da·ode uni a·selo compound-ko chi·rongate donbo, bola wa·a donggiparangko den·bo, den·eming galbo inera. Ua maibani aganani a·selo, ua jadu montro ka·gipani aganani a·selo biara andarike dakatachim. Da·o apsan daken ia case-ko niata ong·oba Mohammad Muizzuni aro police-rangni report on·ani gitade bikoara samchi andariken black magic-ni through biko kal·akengachim, bini image-ko, bini reputation-ko down ong·atna, biko jomatna, saatna, da·ode uni a·selo ia sakgni sitting minister-rangko Muizzuara police watateming arrest ka·ataha. Naiming ripengrang, da·alni koborde ian bonaijok, na·songni soenggipa sakantikon bilongen mittel.